wish na ako sa imuha good health. O salamat sa Ginoo sa 70 years na gihatag niya sa imuha. Amping kamo diha tanunay. Salamat. Happy birthday Nanay Mimim. More birthday so come enjoy your day. Karing enjoy lang lang life. Sa imong pagka 70 karon. Dapat hinsog permi. Malang to. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Lola! Happy birthday! Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola Neva! Asa man imong wish? Unta Tagaan. tagaan o Good health. good health kanunay si Lola Neva. Good health, no? Oh. Nya, unta makauli tagbalik dito, no? Oh, Makalaag tagbalik dito, no? Enjoy sa imong day, enjoy sa mong day, ma'am. men. We love you. Wala. See you po. Tipon. Igimingaw namin ninyo din ha. Enjoy your day again. Love you. Happy birthday. Hi, ma'am. Happy 78th birthday. Makauyab na unta ka. Love you. Bye-bye. Hello, ma. Happy birthday. Pasensya na kabisan wala ko dara. Basta, remember always na kon. Love kita ka, ma, ha? Mama Nyebs, happy birthday and enjoy your life. And stay healthy, jud permanente para magkuyog pa mo ni mama sa higlaag. Malipay rapod ko, pag happy ka, happy mo ni mama. Together. And sa imong mga anak, together with you. Basta, God bless you. Love you, mama. Hi, ma'am. Happy birthday. Una sa tanan, daw kay akong pagpasalamat kay naadjog ko'y second family diri sa pagdalaga at the same time napugoy ikaduha, ikatulo og unlimited nga mga pamilya diri sa pangdalaga. Thank you kayo sa kanunay nga bisan tuod og kanang dili na ko kalaag-laag diha kay na busy. Salamat kaayo sa kanunay paghalad og mga malamian nga mga pagkaon. Og ako ang wish kanunay nimo mim nga unta tagaan pa ka sa Ginoo og dugang pang katuigan og di na lang ako i-wish kung makakita ka og dawan kay kabalo naman jud ko nga na naman jud nay dawan sa imuhang kasing-kasing nga sila pa dili na jud na mailisan. Ako na ipanghinaot nga unta makakita na kag apo. Ati May, paghatag na sa imong apo diha, tita, Kuya Mamart, galaw-galaw naman dyan. No, kay para mas malingaw pa si Mimi. Hinauta Mim nga, mag-amping ka kanunay sa imuhang paglakaw-lakaw, kay laagan rabadyog ka, ginarabadyog ka ni Father nga Durad the Explorer. Hinautunta nga sa kanunay, panalanginan ka sa Ginoo, sa dugang pangkatuigan, nga piskay sa kanunay, layo sa disgrasya, ilabi na kauban sa imong pamilya, sa tong pamilya, no? O kanang kuan pa, more birthdays pa, no? Salamat kayo, ma'am, and you know na I love you very much. Mwah. Happy birthday, Nanay! Happy birthday, Nanay! Hi, ma'am. Happy birthday, ma'am. More birthday to come in your life. Naot na happy ka sa birthday ni mo, ma'am. Isag hindi ko ka laag niya kay sa layo. Tapos happy birthday na piskay sa buong pamilya mo, ma'am. Salamat, ma'am, sa pag-handa ko diya sa una. Okay. Welcome ako. Tapos happy kayo tayo sa una. Tapos yun lang, ma'am. Happy birthday from Jomar Wahardo. Thank you. Happy birthday. Hello, Nay. Happy birthday. Wish na ako, Nay, para sa imo tagaan pa ka sa Ginoo og kuan taas pang kinabuhi og uban ni ana maayong panglawas, peace kayo panglawas kanunay ug unta ihatag sa imo sa Ginoo ang kanunay nga gipangayo sa imong kasing-kasing. So, wish you all the best, Nay, sa imong birthday.
And enjoy lang nay. Bata pa, edad lang ang itaas, pero bata pa tanay. Bata pa. And moro to nay. Amping mo diha kanunay, o God bless you always. God bless us always. Hi, ma'am. Happy birthday. Wishing you a wonderful day filled with love, laughter, and all your favorite things. May this special day be the start of an amazing year ahead, one that filled with new adventures, exciting opportunities, and cherished moments with loved ones. May your birthday be a celebration of the incredible person you are and all the joy, kindness, and love you bring to those around you. Here's to another year of living life to the fullest and making unforgettable memories. Wishing you a happy birthday, ma'am, and fantastic year ahead. We love you so much, ma'am. Hi, Auntie Nieva. Kumusta? This time is your birthday, is your special day. I would like to greet you a happy 70th birthday sa imo, and God bless you more. Many more birthdays to come, then always good health, and I know how kind you are, and also many people also know that, and you're the kind of our aunties na pag uli sa Jensen is siya yung tao na hindi kalimot o bisita sa iyang mga silingan before, no? Isa-isa hundred na niya nag-add to iyang mga silingan sa Katanggawan. Yan, that's my auntie. Enjoy your day, auntie. Happy birthday ulit. I love you. Happy birthday, ma'am. I love you very much. Happy birthday, ma'am. I love you so much. Hi, ma'am. Happy birthday, ma'am. Wish you all the best and more birthdays to come in your life. And good health always, ma'am. Amping sa imong paglakaw-lakaw. Love you, ma'am. Happy birthday, ma'am. Happy birthday, ma'am. Happy birthday, ma'am. Hi, ma'am. Happy birthday. I love you. Mwah. Hi ma, kabalo ko nga karon. Special day kay nimo, pero di na ako tason kung unsa ko ang ika sulti, pero kabalo na ka. I love you ma. And happy birthday. Happy birthday, God bless you. Happy birthday. Wish lang ako mga unta, tagaan pa ka og daghang tuig diri sa kalibutan og good health always. Mao lang jud na. Og daghan kaayong salamat sa mga times nga bisag wala ko, pero ginaunungan nimo ako ang family, sila mama, si papang. Salamat kay sa inyong mga prayers sa tibok pamilya. From the bottom of my heart, happy birthday. And I love you all. Ma'am, nalutas na gyud ko diri, ma'am. Ma'am, basin giampo nimo, ma'am, nga malutas na ko, ma'am. Ayaw sa, ma'am. Papabiyak ko na minyo. Ma'am! Ma'am, akong kape, ma'am. Ma'am, timplahin ako, ma'am. Ma'am, mahukarin ako, ma'am. Ma'am! Ma'am! Ma'am, simutong ilok, ma'am. Ma'am, tutoy ko, ma'am. Ma'am! Ma'am! Pagkatulga ko, ma'am. Ma'am, hilota ko, ma'am. Ma'am, haplasi ko, ma'am. Ma'am, sakit akong likod. Ma'am, kiss. Ma'am, energy. Ma'am, akong kiss. Ma'am, akong good morning. Ma'am, akong good night. Ma'am. Sa mukha kayo na ko, ma'am. Pero, ma'am, thank you very much, ma'am. I miss you. Gimingan ako nimo, ma'am. Wala ako timplag kape dire. Ma'am, happy birthday, ma'am. Happy birthday. Unta na ako diha karon kay para magsinamok nimo. Ma'am, enjoy your debut. Magdibo ka karon, ma'am. Di ko ka-witness. Oh. Ma'am, happy birthday. Enjoy your day, ma'am. I hope na ako dira. Ma'am, bahalag imoha kung apason sige, ma'am. Okay lang jud kaayo gyapon. Long live, ma'am. Long live. Bahalag mamangkay ko forever, ma'am. Basta kay forever na pud kang naa, ma'am. Ma'am, I love you, ma'am.
Long live jud ka sige, ma'am. I love you, ma'am. Mwah.